OK, bon apremidi. Well, wi, midi in fini pase. Mon pa pou tro tarde, mon konnen tou dimoun i en pe fatige. Me selman mon krwar i enportan pour nou konnen, from ozordi, de lavan kote nou pou ale avek sa proze, e ki bann diferan faz ki annan. Parey Minis in dir dan son speech, Msye Benchong osi tou in fer resorti dan son prezantasyon, i annan senk faz sa proze. E dan, i menm kantite faz ki nou ti fer pour Minister Lasante. E ti pran nou apepre, Minister Lasante, nou ti konmans an 2016, nou ti fini 2018. So, i en proze ase extensive, i ase long. So, mon prezimen i kapab pran nou pandan sa menm kantite letan, 1 an edmi a 2 an. E osi tou, ler nou ti konsevwar sa proze, nou pa ti met dan lespri pour dir lekol pou ganny desantralize. E ozordi, zisteman, nou'n fer sa panel discussion lo desantralizasyon pour nou konn en pti pe pwennvi bann dimoun lo la, ki bann diferan challenges ki zot pe mazinen pou annan, ki nou osi tou kapab capture sa bann lenformasyon. Apre, nou ava, ler nou pe revwar bann next steps, nou pou fer sir ki i ganny antre ladan. So, next steps, i sa senk faz parey mon'n dir, selman mon'n illustrate li avek the actual activity anba sa bann steps ki ti arive dan proze ki nou ti fer avek Minister Lasante, zis pour situate zot en pti git ki bann diferan keksoz ki pou sorti, ki pou antre anba sa next step, letan nou kit ozordi, pour nou konnen kote nou pe ale. So, mon pa'n met okenn timeline avek, i dan plan d'aksyon nasyonal, si okenn zot, zot anvi trouve, zot kapab al lo nou website, zot ava trouve plan d'aksyon nasyonal 2019-2020. Zot ava vwar en pti pe ki reste pour nou fer ziska lafen lannen. E obviously, sa proze pou kontinyen dan lot plan, nou annan en lot plan 2021-22 ki pe vini, e li, bann main aktivite ki pou kontinyen pou feature dan sa lot plan, ki nou pou devlope an kolaborasyon avek bann sekter. Parey ozordi, mon mazinen kekfwa nou fotografer in tir en portre lasal ki nou kapab montre the next sector, zot nou pou fer sa proze kot zot. So nou osi tou nou ti annan en situation analysis e en sensitization workshop ti fer kot lotel Avani, mon rapel, an 2016, pour sa group Minister Lasante. So ozordi, i zisteman sa sensitization workshop ki nou pe fer avek zot. E sa i tonm lo faz 1. Faz 2, ler nou pou fini la, semenn prosenn menm, nou konmans travay pour nou set up en core team, pour nou kapab, e sa core team pou annan reprezantan Minister Ledikasyon, reprezantan lekol, probably nou kapab annan enn ou de head teachers, EMIS ek IECD. So pour nou asiz ansanm pour nou strategize e diskite lo sa faz ki nou pe al antre ladan, se prensipalman, mon krwar Msye Benchong in koz en pti git lo la, se seleksyon bann endikater. So nou'n vwar pour dir i annan plizyer kalite lenformasyon ki ganny anmase, diferan lenformasyon, plizyer kantite, probably osi tou i annan serten degre kalite dan sa ki nou anmase. So nou bezwen fer en legzersis e tonm dakor lo en set endikater ki nou pou servi pour nou kolekte bann data pour devlopman Petite Enfance an term son ledikasyon. Nou pe koz depi lakres, Year 1, ziska P2. OK? Dan tou son totalite an term teaching, learning, resours, et cetera. OK? E dan sa core team, nou pou propoz sa bann endikater. Anyway, mon kapab konfirmen la already, travay ki nou'n fer avek Msye Benchong, nou'n deza met en set endikater ater, me selman i depann plis diskisyon, finalizasyon, refine li en pti git, apre nou pou prezant sa set endikater kot Minister Ledikasyon pour zot aprouve, avan ler nou bouz lo next step. Bon, Sa de dokiman ki la, i form labaz sa set endikater ki nou pou devlope. Ok? Basically, nou pou annan nou, nou pou devlop nou de dokiman, ok? Enn i en handbook, nou kapab dir, ok? En directory, sorry. Dictionary, sorry, mon ki'n fer fot. E ladan, basically, pou annan sa bann endikater e nou pou war son bann definisyon, ki mannyer nou pou anmas sa bann data e tou son bann lenformasyon ki annan pou fer ek li. Sa dokiman i pou tre enportan akoz nou pa pou zis get endikater dan vag, nou bezwen get li dan konteks e anmenn tou son lenformasyon ki vin avek. E sa pou ed lekol, letan pou zot al anmas lenformasyon baze lo sa endikater, zot pou konnen egzakteman ki kalite lenformasyon, kan, ki mannyer nou pou anmase, etsetera, etsetera. Ok? E sa lot dokiman li, i en Indicator Collection and Calculation Manual. E ki pou fer li osi tou, i get en pti pe an term pli teknik, konbyen nou pou kalkil sa bann data, etsetera. E an menm tan osi tou, nou pou get osi son prosesis, ok? Met bann striktir an plas pour nou kapab konnen ki mannyer nou pou anmas sa data, lekel ki pou anmas sa data, letan i sorti kot mwan, kote i ale, letan i sorti kot sa lot, kote i ale, end up kot Minister Ledikasyon. Nou bezwen osi tou get prosesis dan lekol already, ki zot pe fer, ki bann prosesis ki deza egziste, ki bann striktir, apre pour nou kapab amelyor lo la e rekomann serten fason ki nou kapab fer li. Ok? Osi tou, parey CEO NBS in dir taler, ki i annan parfetman rezon, nou pou osi tou devlop bann tools, ok? Bann checklist, bann forms, nou pou fer bann Excel spreadsheet pour nou kapab, ler nou ganny sa lenformasyon, pour nou al anmas li e met li dan laform nimerik. Olye ki parey i ti pe rekomande, ki mon krwar i byen dan sa letan COVID, ki nou bezwen bouz en pti pe sorti dan papye pour nou fer li lo en fason en pe pli manageable letan nou pou konmans analiz sa bann data. Ok. Vwala, sa de isi dokiman, i de dokiman ki nou'n deza devlope. Si zot ti ava anvi vwar, i still lo nou website. Zot kapab vwar li. Si zot anvi en kopi elektronik, zot kapab fer en request, nou kapab share avek zot. E sa nou ti fer spesifikman pour bann endikater Minister Lasante. Ok. Faz 3, once ki nou'n ganny sa bann endikater e nou'n devlop en draft sa de dokiman ki pou ed nou pour al kolekte sa bann lenformasyon, analiz sa bann lenformasyon atraver bann striktir ki nou pou met ater, nou pou fer en trial. Ok, just a very, very brief and short trial pour nou vwar en pti pe ki mannyer sa bann endikater pe behave dan lekol. Obviously, avan ler nou fer sa, nou pou bezwen annan en training, en sansibilizasyon avek en group lekol. Mon prezimen nou ava konsantre lo sa sis pilot school ki nou ti deza kolekte data lo la. Nou ava train zot. Zot ava ed nou pour validate sa bann dokiman, zot ava donn zot bann pwennvi, zot osi zot bann kontribisyon, e pour nou kapab adopte e fer sa trial anmezir nou ale. E vwala, sa i zis en portre. Nou ti fer sa legzersis Savoy, mon rapel, mon krwar, an 2017. E lot faz, avan dernyen faz, tou sa bann dokiman e bann form, bann checklist, bann templates, bann tools, bann lenstriman ki nou pou devlope, tou son prosedir, once ki nou'n fini met li, nou'n fini trial li dan lekol, nou pou zwenn, ok, nou zwenn pour nou kapab fer en konversasyon lo la, diskite, gete ki mannyer in ale, si i annan keksoz pour rektifye, si i annan keksoz pour amande, pour nou aranze, pour nou kapab al dan sa next step ki sa pilot formel. Ok? So, ler nou'n fini ganny tou sa bann lenformasyon, nou pou al en dezyenm, premye kou zis en trial ase zeneral, e dezyenm nou pou al fer en pilot pli aprofondi, kot nou pou al vreman prezan enplimant, anmas data lo sa bann endikater, parey nou pe fer, konmsi nou pe travay toulezour dan lekol, as part of nou loperasyon, nou pou sey al enplimant li, pilot li pour nou gete ki mannyer i marse, avan ler nou pou al enplimant li zeneral dan tou bann lekol. E dan tou sak sa bann staz, mon rapel Msye Benstrong, tou bann data ki nou'n kolekte, in ganny analize, en rapor in ganny prodwi, e nou fer bann prezantasyon avek bann diferan group. Sa ti senior management Minister Lasante. Apre nou ti fer en National ECCE Forum kot bann dimoun konsernen ti vini, ki Msye Benstrong ti prezant rezilta. Apre osi tou nou ti zwenn avek seksyon statistik, akoz zot nou pou travay tre pre avek zot, sirtou Minister Ledikasyon pour EMIS. Sa ti seksyon statistik dan Minister Ledikasyon, dan Lasante, sorry, kot zot ki tou bann deta i vin kot zot avan ler menm ki zot share bann deta. E osi tou nou ti zwenn avek HCA Management, Healthcare Agency, son management antye, akoz en bon pe bann dimoun ki la, ki pe asize, zot bann staff dan zot bann diferan seksyon, unit, divizyon ki'n anmas sa bann data. So nou ti war li tre enportan, tre neseser pour nou share avek sa middle level management dan HCA, pour zot kapab osi tou konnen ki bann data in anmase e ki rezilta pe dir nou. Ok, so once ki sa trial i fini, parey mon'n dir, sa pilot main i ava konmanse. E Msye Benstrong in koz en pti git lo la taler, kot in al dan bann diferan klinik, in al set up sa bann Excel sheet pour zot, in al eksplik zot ki mannyer pour fer li, in pas partou pour gete byen ki mannyer zot pe fer li, si zot pe fer li byen, akoz nou pa les zot enplimant pour 3 mwan, pour 6 mwan, nou osi tou pase donn zot en pe sipor, donn zot en pe gidans, pour zis fer sir ki tou keksoz pe al byen. Annan ler i annan bann pti glitches, letan pe anmas sa bann endikater, nou pa'n kouver sa, nou pa'n kouver sa, nou pa'n kouver sa. So nou aranze anmezir nou ale, zis pour fer sir ki tou keksoz pe al byen. So, enn bann rekomandasyon situation analysis ki Msye Benstrong ti koz lo la, se ki nou bezwen byen prepar nou, bann dimoun i bezwen ganny training. So, training definitivman i pou annan, i pou annan kantite training menm, pour nou kapab enplimante. Once ki bann data in fini ganny kolekte, ouswa pandan letan ki pe ganny kolekte, i pou annan bann sipervizyon ki ganny fer, bann monitoring nou pou pase, nou pou al regarde, data pou kolekte, pou ganny analize, e bann diskisyon, bann evalyasyon pou ganny fer, avan ler menm ki nou dir nou satisfe avek ki mannyer nou pe ale, bann keksoz ki nou met an plas pour nou kapab al enplimantasyon zeneral. E nou, si zot ava remarke, nou pa lans proze o komansman, akoz nou dir nou bezwen anmas en pe data, anmas en pe lenformasyon, pour nou gete ki mannyer i pe ale, gete ki mannyer i pe behave lo teren, e pran tou sa bann lenformasyon dan trial avek sa formal pilot ki nou pou fer, met ansanm, reviz sa de dokiman ki mon'n koz lo la o komansman, ek tou nou bann templates, ek tou bann guidelines, SOPs, whatever ki nou pou met an plas, revize. E once ki nou'n satisfe tou partner, nou'n donn son input ek son kontribisyon, nou dir la wi, nou'n pare pour nou kapab enplimant sa proze zeneralman. So, avan ler nou konmans enplimant li zeneralman, ki ava al dan daily scheme of work or operations of the school, nou fer sa lansman zeneral. E mon ti apresye osi tou sa komanter ki Miss Valda ti fer taler konsernan enform piblik. So la nou pou annan sa, i pou sa letan kot nou pou fer bann sansibilizasyon lo la. E dan mon konversasyon taler avek CEO and BSO osi tou, in kontan ki nou pe konmans en konversasyon lo zesyon data, sirtou lo kote devlopman Petite Enfance. Apre, byensir, i pou bouze throughout the education system, kot nou ava annan nou bann servis dan gouvernman, e finalman en pei kot tou bann desizyon ki ganny fer i ganny baze lo data, tou bann polisi, bann progranm ki ganny fer i ganny baze lo levidans, ok, ki nou pe sey try avek sa proze pour nou bouz dan sa direksyon in the future. OK, vwala, parey zot ava vwar ki mon'n officially hand over sa de piblikasyon ki ICD in prodwi avek Minis Lasante, e nou ti prodwi, mon krwar, 250 kopi dan sak ki nou ti hand over avek Minister Lasante pour zot ed zot dan lenplimantasyon sa proze. So, menm zafer ki nou pou fer osi tou pour ledikasyon. E finalman, ler tou keksoz in pare, training in fini ganny fer, sansibilizasyon in fini ganny fer, tou dimoun in konnen byen ki mannyer nou pou ale, e nou ava annan nou, par egzanp, kekfwa en dizenn, en douzenn endikater ki nou pou anmas data lo la. So, nou ava konsantre lo sa bann endikater, plis osi bann lezot, parey Msye Pillay in fer resorti taler dan Tracking Progress Project. Lezot keksoz osi, lezot data ki zot santi zot le anmase, sa i OK for your own consumption, me selman pour endikater Petite Enfance nasyonalman, so, vwala ki nou pou tonm dakor pour nou anmas bann data lo la, e sa pou form labaz lenplimantasyon zeneral dan tou lakres e lekol piblik. OK? E byensir, nou ava monitor mezir i ale, nou pou annan bann periodical review, surveillance, nou ava zwenn avek zot pour regarde ki mannyer nou ale dan lenplimantasyon, e mon mazinen osi tou, MES i ava antre ladan osi tou, kot i konsern quality control, e bann data ki pou ariv kot li atraver Schools Division, pour nou kapab fer bann reporting avek, akoz nou annan en kantite lobligasyon, nou'n sinyen en kantite konvansyon enternasyonal ki annan pour fer avek zanfan, ledikasyon, lasante, etcetera. So, nou bezwen onor nou bann lobligasyon enternasyonal, rezyonal, lokal osi tou, pour nou prodwi bann data ki kredib, e bann data ki de kalite, ki nou kapab share avek bann lezot partner. OK? E a sa pwen, ki kekfwa mon le sinyal zot ki tousala apre pou culmine dan en National Management Database System, so information system, ki ICD i anvizaze fer pour repoz tou bann endikater ki annan pour fer avek devlopman Petite Enfance dan pei. Koumsa, si en dimoun i pe al aletranze, i pe al atenn en konferans, i bezwen lenformasyon pour tel, tel, tel rapor, lo kote devlopman Petite Enfance dan pei, ICD pou sa landrwa kot i pou kapab vini, ganny sa lenformasyon standardize, ki'n ganny quality assured, ki tou keksoz i OK, pour zot kapab servi. Akoz souvandfwa nou war dimoun i servi diferan kalite data, sorti diferan sours ki nou pa tro konnen kote. So nou ava annan nou en landrwa kot tou keksoz, kot nou pou vini pour nou ganny sa lenformasyon ki kredib. Obviously, bann sekter bezwen fourni nou avek sa bann lenformasyon pour nou kapab share. Nou osi tou annan bon kolaborasyon avek NBS, akoz letan nou ti konmans sa proze an 2016 an Minister Lasante, NBS ti enn nou partner lo la, so nou ti zwenn avek zot pour nou diskit nou proze, ki mannyer pou ale, e nou'n ganny tou sipor all along avek zot. E mon swete i ava kontinyen avek bann lezot sekter ki ava vini. OK, so vwala, an gro, mon a kit zot avek enn de pti quote ki mon'n vwar i vreman, vreman enteresan lo data management. You torture the data and it will confess to anything. OK, so mon favorite i sa enn ki mon ava kit zot avek. You can have data without information, but you cannot have information without data. So, bon kouraz. Mwan avek mon tim kot ICD, avek nou konsiltan, avek nou bann partner, nou pe look forward pour nou travay avek zot, pour nou kapab met sa proze lo son lipye, e ki mon konnen in the long run, i pou ede fasilit zot travay dan lekol, e ki koumsa nou ava ganny nou, i ava standardiz tou keksoz o nivo nasyonal, e zot ava, teachers, ECCs, head teachers ava ganny en pe plis letan. Mon konnen avek tou sa kantite ki nou annan pour nou fer, me selman once ki nou'n streamline sa, nou'n standardiz bann keksoz, nou ganny bann endikater ki nou bezwen anmas nou bann data lo la, i ava ed nou fasilit nou travay, e a donn nou plis letan pour nou konsantre lo teaching and learning of nou bann zanfan, e byensir avek tou bann partener, council, PTA, paran, tou bann lezot donors e partener dan lakominote, nou a ralye ansanm, nou a zwenn ansanm pour nou siport bann lekol, pour nou kapab fer sir ki i arive. So, lo sa not, mon ava remersi zot bokou pour zot latansyon.